Ole te mele wati la ua fitu me rute o te nei a leiva nei tai au la solulu a so tolu ne ramasina o topa lua fesfulmanu ia i le tautua nei a le radio tala ave ia mai se fo'i o le TV tala lasi ia ma le loa pei Samo TV ia va pe fo'i o na whaatalofa ma whaafira i te fo'i pa ia ma le malu sa tātu tino ia le rei tā maruia i le lofa malang leo le tua ia un whaiwhana whai me fo'i whanunga rei ia wa fole fatu telefoni show tu te mafaiva ia lo fi lima lo tatu tiro per ma sane foi tu te manga ben foi ia ila denga te tono mau te malawa ia ma se foi io tono fol finga benga ia ma so se tafa foi la tuno lo pene mau me tatu se long tu sao ila dei cha foi ia mo le foi le fatai ia lo tatu tapa le langi le pule fa soa ia ma se foi le melo folola o le malosi o foi ne se tatu tuno Samoa ia wa fo ia le fatinina fo ngabenga ia e pe ona nga fatau di mane fo reia so lulu il tatu savringo le wa o mai fo tatu savringa ile afra reia so pone rebi yaso ia wa lo so lulu wa o le wo tatu ile nga tonu o le va yaso amalum fatalo fatu le tofine ya bera Ernest tultufunga basi fo ia Willie Malasili ya Mata Celestina Tupola King Snake mangele liba lua ya basi fo Cecilia ngango twingmala ya mafafita mari temi vanga afifatu fa malomo fatalo fatu ya tato proclaim reita ya leto ona ni Eric Nubili tato mafuta to reita ya se pa ya fo Cecilia na woli ya ona tato wa volisina malolonga ya ona to fa wa fo la ile tato maftanga ilungo pe amanga ngol el tutul nei ya radio talabe ya wa fo le tutuina show tato tro ya te turina la fo i musika ya wa la fo ya le tulanga pe no yel fa tidonga o ngalbenga ya pe ona fa fenga i so sta fo le tro ya so se vanga no langi au se talia America ya ma se fo ya o so tato tro pe Samoa ya ngalbenga fatino America Samoa fa malom fa tala fa tul tatu proclame tu to lava le tuinga faiva lo filimo lo a fa to tia le tuinga ngalbenga o lo e fa peona e fa tunina e fa malo atu ya ma fa tala fa tu el tatu proclame le tao ya tu sei foi ya oni su tu ma faiva e pe ona bala de foi lo tu po ia mo to malu ya wa foi lo fa tu tia ya ma se foi a to ma futa ba una tele e finga malanga una tele tavale on fa to ngala wa il tatu proclame ya ava pena te malanga una tele ya fa le mulu sa tulanga fo yo le sa le mu ya pe ona ava to fa to fo tatu proclame ya utangia fo tulanga le ya wa fo yo le tulanga sa le mu ya ilu tatu tuno finga malanga una tele ya polanga e to mul fa no wa ya polanga e fo ya ngai fo ingal benga pula laba li tuinga tutim faiva na wa etape ne riba ngor tayao ya le fa malona mo fa talofa ya tato proclame ya tuto ya manutreina faiva matuto na ya solulu ile pa ia foi man malo sutato tuno wa to foi mai na to o lo ngafa mangal benga ya e tuto no mau te malawa fai le mu ya sumata sibiru tele leiva Vertu Sam Dragoon ya mawanta la ulu ya initial musika le reita yao ya wala foto amatangal benga patawa sa maluta yao ya wa tulang leila foi pe patawa sa maluta yao ya wa le maluta yao ya manatu ya la fa pe solo le leila tino foi fam tute on le foi ya solo I'm so far away.
say in this path that I lead. Now I'm so far away and made me believe I never knew lonely till you. Never knew lonely could be so cruel. Never knew lonely could tear you in two. Never loved someone like I love you. I never knew lonely till you. I can't make up the times I've been gone. I prove I love you in the words of this song. Back in your arms, girl, is where I belong. I never knew lonely till you. Never knew lonely could be so cruel. Never knew lonely could tear you in two. Never loved someone like I love you. I never knew lonely till you. Never knew lonely could be so cruel. Never knew lonely could tear you in two. Never loved someone like I love you. I never knew lonely till you. I never loved someone like I love you. I never knew lonely till you. Alright, see you at Baggins nightclub. I'll tell you later. Ilisa ita uhani macau olama namia. Beya yo no le jau siai no macho le fa apongai. Dai jau tu maya ya uasini lau vai. Tu ipala lava uife au le tele o taimi. Au ta fafau tuangane mati eti e pasi. O te moi le po male malingi o ulongi mata. O beita o lingata e fasia e fupula o na mata. Ele o au se foi vale fuma se leo leo. Ele o se vai tanga ve ama se fulu ulo. Ele o se tama a se manu. Why vai pe ya u. Le jano tu ikobolina if I mucho alua. Ba pela ba oi ele ma wa tula vai le cha valele na isa wai atu mama mai malone si uleu na ulang on a baby see you tomorrow morning. Oi
away each time to fight to HTOT. Whoa, my watch I say my boy, he literally man. Out to why na oa umala ufa malu. Oh tile loi no ai say si changata. Jaluna e apalai le fa ulu ale mala. Ele oa se foi vale fumasse leo leo. Se faccia ma si fululo e leo si chiama a semanu wifi fa bega e gianno tu i cocolina e fai molto a So far ma to fin now sema jukuni na ua sema vendo wati o la wa lus futas vidu te nei ia le te nei va ya nisi fo yo tato fa vi fanga su floi ya wana fo il to the fo ta tuno ya nisi fo tu te manga benga ya pe ona fa fanga de fo vanga o le so lulu ya ma se foi o le fa fanga fo ta tu manga benga o le fo ya so lulu. Perfect vai le Young Loves Band e musica fanno film for the town la solo tutti mga bang taro chino ya basi fo ya vai so maluta ava pe fa le tonu tan lo selling ya anga e for le tiba e poi sa we mo sa lunch ya mo so breakfast on the town awala tu batel sia kele kolio ya basi fo ile Christ the River of Life Church ya Pastor Lucky le fale ya ben mafuta na leita so ngal fa ferenga amalo fa talo fatu ya tatu proclaim fa te tele maf tubai ya tatu tatu wala leo radio telave ya wala fo tatu no tatu tulu tutu ngal benga or nei fo ya solo Young Loves Band ina wa lo so mo bidu telo ten leave fa wala tu Elenise Hollins malo good morning.
my dear, and the feeling, and the believing. Hold me, keep me down and that will go to show me that you never let me go. Let me go, let me go, let me go. Don't think we can take it to a new place. There's always take to us a new high. It will be going on this so way. And now for finally message
Koi whianga mana mai le young love spend na ua awhatuna whanaiwa whamalo te Michelle Jaylene Jolie Elenise Hollins Pese whai a Poliana AJ Tau whanga soia Manuia tene tiu te mga runga me whai te tene mga tawena leiwanga le tae au
Finale fai le yang la spani na wa to no sumo no minuto to tale o si fulu nei taio appena venuto per il tato fa vi fanga si floi amol to no fo si tato tro ngal vengo dei fo ya sulu a se tornel masino to palua fe sul valu to ma fo yo na se vola il fam de twina ya lo lotu to mitro nei to sanga lua fe sul valu Wala te puno tasi nga vale ya le foa ma tamai ya mes foi la to uma ya ono va pena ma futamai ya enunga le tato live le bang le taiao ya mai la to ma foi pena ma futamai sa mo po la banga le te fatu no ina le bang le taiao ma lo fatu le tato proclame ya to ya mes foi ya ni se ma futamai ma lo tele America to fo ia ma lisi fo tu Pacific so svanga no langi lo va pena e ma o mai tato se lua ma lo fa tano tu tato bu kame tu ton ritaia awala te la fionga te vasa mai lo va ma so fa tu sina lua ya ma le au finga nga to la fo ia le line hawk mari mai Peter Resort ya ina fo nga ngoro sa Melvin ya ma lo finga benga ya ma futa mai na le nine hawk mari mai Peter Resort na fo nga ngoro ya ma se fo io le flenga night hawk na lili America Samoa ya ma de tua va pe net fo fo te bla America Samoa ava nota wona na te assessi ai ya ina le a faten malo le night hawk bali mai Peter Resort di fo nga ngongo ya ma na ni potu na night mata ma e vai foi mata fa mata fanga ya ma se fo il fal kala po ne ta fa ya le night hawk bar ya ma fa ini mal dia night hawk pen ya ma tiki pa pe fo ti fito sami mo fo fa inga night hawk restaurant ina la vi di lim fiona fo da fo le au nanga ya mo le pa ia mo mal fo se ta juro ya pe va pe net fo te malanga ya ina ta fa nga mo America Samoa a session da vanga le night hawk mani mai Peter Resort ni na fo nga ngongo ya por si aki fo la to Facebook page ya le night hawk restaurant o le night hawk bar and club ya ilungo le Facebook ya wa fo ni so manga te fia mal mai va malo tu ya Faye hi Faye good morning I'm on the tile ya ai o nisi na va fole le fa malo mal fa talo fa tato plan mis fo ni so tato fa ta vale ya pe on ya fo le fa ta vale ya Isso volta vale lo fa pe una ya fo ni so va ngola to fa lo mi so ka tato company o lo i va ngola to fa la lo e lungo tato wala leo fa malo fa talo fa tu tato proclame ya to ri va ngola taiao pa tu la fionga tole teru ya mala young loves band o aso uma musika nei taiao ta fa fengelo tato tu mga wenga ina ua to se furma i minuto lo toe
o na tā leo se fulu.
Se foi uma trofina le venga tole teru ya malbesina wa soma ya ina wa tes fuma terminuto no toe all the time there se fulu avana tu fe ya la toba la foi ya lo ba belo futu na naita mi foi la tole futu ba mo tatu fa salwa ma lo fa talo fa tu tatu bu clave
So fo ma to fina to tai ma talena e ma to tasi suao ya ma le vesina e fa me di mai mau pena e lo mai lo lo fe o ya o ka se nga lo fa ma ka kia o le nga lo fa ya va pe una fa sorpresa su tato proclama mo le tai ya mai le manatu ya o le o titolo to va minuto to o le talia o le full e mana to ta sulu o la va pe fo tato wa te wa va fo si ma lo pu ya ona te fa u de fo tato wa proclame ya i setembro to mau a to la na ya e mana tu ya o disi fo tato juro ya va ma to va lo tia mai le en sialen sai o Juliana mala imi la fo ma to mai fa pena na tu disi tato musica nei ya wa fo ya le ta juro no fo tato juro ya e ni fo fa bu tuche ngal bengar fo pena fa fa ngai fo ni ba nga all the time o ya ma si foi ya mal fo ni am tabali la to fo ilo nga se wa e di se ba nga fa fa kimingi to tele la nga se wele ya nga se ma ai e di se me nga pe ba pe ki nga se ma ku kama fa ma ko fo wala nga ale ko fo e lo fo por to la to nga mana ya le mana ya a Juliana e ma fei caro fa ya fei a ver se ta musica da ciao la autor minuto lo ciao sfolu ta to fa ta sumoro la wo le somu terina al ben al ciao giorno ya solo lo Sole se chi ma e gemma, ci ma le cose nice, due la night,